Nyalo ngifuna ukukhuluma ngencwala. Ngibe sengiyawahlukanisa lama video because angifuni ibe yinze kakhulu. Nyalo ke ngingena egiye nje lencwala. Incwala iyini? Bantu abanyenti ngibevile bangithuka bathi wena usekela inkosi lekhonta uNkulunkulu wetincwala uNkulunkulu. Mina kufundza kwami iBhayibheli ngisengikake sengidibane naNkulunkulu wencwala. Ngikhonta munye Jehova umnini mandla onke. Lethi incwadi ya ya Eskisi ya Psalms 24 ithi ungumdali welizulu nemhlaba lowadala umhlaba wawusekela elwandle nako konke lokukhona loku existako kwadalwa nguye. So ngikhonta loyo ke, angimati lo separate kuthiwa wetincwala, angimsekeli mina. Futhi nenkosi akusiwo ukuthi mina ngithanda inkosi, ngiyithanda ngoba liBhayibheli lithi hlonipha uyihlo nenyoko. Inkosi ke inguyise welive laseSwatini kuze tinsuku takho tanze eveni. Iphindze ithi ungamthanda kanjani uNkulunkulu wasezulwini ungakwati kuhlonipha uyihlo lophila naye emhlabeni? Number 3, lithi iBhayibheli emakhosi kufuna siwathandazele. Lithi wonke loluvukela ngumbuso ngumthakathi, wonke loluvukela umbuso sisebenzisa Sathane. Mina ke ngilikholwa, I find myself ngi-compelled ukuthi ngifanele ngiyisekele inkosi ngoba ngiyakholwa. It makes sense now. Ngiyakholwa, ngeke ngathi ngikholwa bese ngenda umsebenzi waSathane. Angwendi umsebenzi waSathane. Ngichubeke futhi ngithi incwala ke angizange sengiye kuyo. Mina nje incwala ngicale kuyibona ku TV. Chawe mamba asese kaSwazi TV, yayilethwa nguye aletha nahle yona le betithi From the Palace. Ngayicala lapho kuyibuka nje, ngiyilandzelele ngiyilandzelele. Ngangithanda nayingena nje naka introducer ngase introducer lo hlelo ngasigombeni, nakabongelela inkosi noma seliphela lo hlelo aphindze alivale ngasigombeni, athi bathathe esigombeni, bese ke esigombeni uyayibongelela ke inkosi, athi ngikhulu ngisho kule nyoni kamabizo asabela inyoni eyabhula amanzi nakona ingenazimpiko nemamba lamswati uyababa mhlonhlo babela inkomo zakho kwakho ngoba uyazibona ngemkondo ziyandinda. Kulenye indzawo akhulume athi ngisho le nhliziyo lemhlophe ngekwehlule emanga emadvodza, ngisho kule nyoni kamabizo asabela, yabo, all those things. Mina ke bengithanda leti bongelelo. Number 2, ngithande lokhu socialize, ngithande lokugida, ngikubukele la ku TV, ngihlale ngikubukele ke la ku TV, la ku TV nini yami ngijabule. Kodwa kufika kuyo physically angikwati, ngikwati kuyibuka ku TV. So angati ke deep ukuthi kunani, angikwati lokho. Sevana mos. So labo lesebanitshelile ke ukuthi incwala inabo uNkulunkulu, mina ngeke ngathi angikholwa i-hearsay mina, because nale hearsay iqhamuka ngebantu labangakholwa, iqhamuka ngemavukela mbuso. Unga yini into lenhle longayithemba leqhamuka ngemuntu ongakholwa? Utawuthembani lapho? Yini into longayithemba leqhamuka ngaSathane? Because bonke abantu abangakholwa banaSathane. Utawuthembani yaSathane? So ngeke ngibethembe ke mina. It's better to maintain what I know. Mina lengikubonile ku TV, ngibone buhle, ngibone ku celebrate, ngibone abantu bagedarisha, baqhamuka from all spheres of life, baqhamuka from the whole world bete eSwatini to celebrate incwala. Nako ke lengikubonile, angikwati ke deep inside. Ngeke futhi ngawalalela emagama laqhamuka ngebathakathi bese sengikholwa kona. Mina ngidawuthi kini, njengoba lisho iBhayibheli lithi umuntu akente konke lokhu nembeza wakhe angamlahli, it's better to do whatsoever that lengeke ngitilahle ngako nembeza ngilahle, because nakangilahla nembeza kusho ukuthi kusono kuNkulunkulu lento leyo. Ngethemba kuyavakala. Ngibuye futhi ngithi mayelana nale ncwala, mangiyibuka at a distance ngibonela okuhle, kodwa mind my words, ungangifaki emagama emlonyeni. Mangiyibuka at a distance, because angiyati kuyingena, ngathi kuyibuka ku TV, ngibona the way abantu abagedarisha ngayo from the whole world. Ngikubone mina economically kuhle, kuyaliboosta lelive, kuyaboosta nebantu individual, one on one, in terms of business, in terms of creating a relationship, socializing. Ngikubonile futhi in terms of kushaya ngumoya nje, uyogeda niyohlangana nalabanye, usuke ku one environment uhambe nje uyoshaya ngumoya nalabanye. Ngikubonile futhi nalo ema benefits awo. But ke if kukhona ema side effects noma kukhona into letimbi, angitati lengayi kusho ke mina. Nako yonke into le existako lamhlabeni inebuhle nebubi. Uma kukhona lokubi, asilahleni lokubi. Eh, lokuhle asikumaintaineni, bubi sibuprune sibulahle, buhle sibumaintain. Nangabe encwaleni kukhona bonkulunkulu, asilungise lelo phutha lelo, leyo mistake leyo, ngoba makukhonto labanye bonkulunkulu i-mistake leyo. Yonke into lengamglorify uNkulunkulu isinengiso emehlweni kaNkulunkulu. Asikususeni lokho, sende incwalwa yethu ibe yinhle, siglorify uNkulunkulu. Ngiyethemba kuyevakala, senivile ke iposition yami. Angisafuni ke abantu baye solo bangitshela emangene ngene ngini ngini incwala this, ngini ngini incwala this, ngini ngini incwala this. Mine lese ngintshele kona, that's my position. Ngigcina ngekuthi futhi ke nibokhumbula lokho ukuthi kukholwa anikholelwa abantu. Kukholwa is not about fashion, kukholwa is not about teamwork, it's your personal thing. Kukholwa kuyawungenisa wena wedwa ezulwini noma esihogweni. So ungakwendi wena wentele kushow off, akusiyo ishow off. Uma ukhuluma ngekholwa, ukhuluma nge-personal thing yakho letawusita wena wedwa uhambe uyongena ezulwini. So nangabe incwala bantu labenta incwala ba wrong, bayekele ne-wrong bakho. Wena lo right, yenda bu right bakho. Ungathi shayi lo ngcwele, uyekele kunaka tono takho, tento takho, ulibale kubuka abantu labanye. Utawuya esogweni labo bantu labo lobehlulelako, only to be surprised ubabone bawungena ezulwini. Deluleko tami leto, senginilulekile ke mayelana nencwala. Seniyayati iposition yami ukuthi ngimephi ngencwala. Mina konke lokuhambelana naNkulunkulu ngiyakusekela, konke lokungamfaki uNkulunkulu angikusekeli. Simple and straightforward. Ngimile nje njalo geleke qe. Seningibonile ngithe gelekece, ngiyagelekeqa wherever I go, gelekece. That's me. Never again associate me with this and that, never again associate me with your hearsay. Angiwalaleli ema-story laphuma kusathane, angitilaleli tingelo tinganekwane temadimoni. Tinganekwane temadimoni angihambelani nato. Ngingumfana waNkulunkulu, ngilalela live lasimakadze, ngibuka live lasimakadze. Konke lokudumisa uNkulunkulu ngiyakusekela, konke lokungamdumisi uNkulunkulu angikusekeli. So nine-ke lenibala ku were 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 were, hamba notshela labanye, tshelani lababholofidi benu. Inkosi nibusise, amen.